Keere leedhinoonni ayirradda daa Harunsaanonke tin Sidaamu televizhiine pirogiraameeti barraanonke todoo shinqoommo odoote ledo keeshsheemmani Deliili Qaasimiyo. Bayiriidi Itophiyu hiddaasete kofatto dagannite halantino cigilenni loosante goofate geeshsha meddi yitinota antichu xaphoomu ministirichinna gobbaaju ministirichi kalaa Demmeqe Mekkonnin egensiisi. Hiddaasete kofatto loosu qineessitanno komite amaale mini kofattote loosi gumulshanna safote kincho worroonni barri 12 diri ayyaana laisse hasaawa assitino. Kaas Jombollihu ITVniti tiro qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Antichu xaphoomu ministirichinna gobbaaju ministirichi hattono komitete gambisaanchi kalaa Demmeqe Mekonninihu hasaawu yannara coyi'ranni Itophiyu daga hiddaasete kofatto hanaffunkunni kayse badooshshu nookkiha irko assitanni keeshshitinota qummi asse kuni kofattote loosi Itophiyu daga gotti yitanno gede assino looso ikkasi coyi'rino. በዚህ 12 ዓመት ጉዞ ኢትዮጵያውያን የተባበረ ጥረት እንዲሁም ያላቸውን በመስጠት እንደጀመርነው እንጨርሰው። Kunni 12 diri harinshonni Itophiyu daga halantino jaantenni hattono noonsa aatenni hananfoommonte gede gumulleemmo yite qaale e'ino garinni dhaggeeffantanninna maala'linanni garinni jeefisate widira hadhanni no. Kuni lowo geeshsha naaxxisiisanno mitte ilama loosooti. አንድ ትልቅ የትውልድ ስራ ነው። Hiddaasete kofatto safote kincho worre looso hananfi kawa 17 biiliyoone birra babbaxxitino doogonni gamba assinoonnita xawise Itophiyu daganna pirojekte massagganno bissa ilamate reekkamannoha naaxxisiisanno looso loossino yiino. በህዝብ ተሳትፎ ህዝባዊ ማስተባበሪያ ምክር ቤቱ ጽህፈት ቤቱ እና ሁሉ የሚመለከታቸው አካላት የክልል ባለድርሻዎቹ ባደረጉት ጥረትና በህዝቡ ቀናይነት ያለውን እየሰጠ ያለው ሲ Dagate beeqqonni dagoomu qineessu amaale mininna baalante hajo la'annonsa bissanna qoqqowubbate qeechu noonsa bissa assitino sharronninna daga noonsaha uyitanna egennotennino wodana aatennino woxunnino addi addi daninni xawinsannireeti. Woxu kaa'lo lainohunni xaa geeshsha loonsoonni loosinni assinoonni irkonni 17 biiliyoone ikkanno birra kaa'lo assinoonni. Tini shotu garinni la'nannita di ikkitino. Kunni deerrinni daga sumbillunni muxxe pirojekte gede assite wodanansa wo'ma woyte tenne pirojekte aana worte loossino loosi mittoo'minummoro hiitto biinfeemmoro leellishanno gumaati. Jireenyu paartewa antichu pirezidaantichi kalaa Ademi Faarihu isi widoonnino Itophiyu daga hiddaasete kofattora assitanni keeshshitino irko ilama naaxxisiissanno ga'a dhaggeeti yee aantetennino kofattote loosira assinanni irko kaajjite sufa hasiissannota huwachishino. የ12ኛ ዓመት በተመለከተ የተጀመረው ነገር ጥሩ ነው። በሀገር አቀፍ ደረጃ እናስፋው የተባለውን ብንወስድና 12 diro lainohunni hananfoonniri danchaho. Gobboomu deerrinni halashshino yaannoha adhinummoronna hala'lado millimillote looso loonse jiro gamba assate horonsi'nummoro borrote minnano kakkayisate horonsi'nummoro dancha ikkanno. Kunni loosira hasiissanno irkono assineemmo. Dagate riqiwamaano amaale mine mootimmate woshshamaanchi ministire kalaa Tesfaye Beljigehuno hiddaasete kofatto loosi xa iillino deerri Itophiyu daga batinye jifo giddo heedhe loossino dhaggete qeelleeti yiino. ለቀጠናውም ትስስር ትልቅ ፋይዳ ያለው ስለሆነ የኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን የፓን አፍሪካን ፕሮጀክት ነው ብለን መውሰድ እንችላለን። በጣም የሚያኮራ አፈጻጸም ነው። Qachu gobbuwa mittimmarano jawa looso loosannoha ikkino daafira Itophiyunniha calla ikkikkinni Afriku mittimmaho yine adha dandiineemmo. Lowo geeshsha naaxxisiisanno gumulshaati. Kunnira kunni danchu gumulshi rosicho sufisiisa danchareeti yee hedeemmo. Antichu xaphoomu ministirichinna gobbaajo ministirichi Demmeqe Mekonninihu hananfoonnihu sasente gobbuwa hasaawe Afriku qineessaanchimmanni sufamanno gede Itophiyaho hasatto noota kule mitto raga calla horonsiraancho assitannoti badhera higge gattino hedo adhantannokkita xawisino. Investimentete handaara kaajjishatenni qoqqowunna gobbate gotti assate aleenni loosu kaayyo halashshate addi lao tunge loonsanni afammannita Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaante kalaa Desti Ledamo egensiisi. Pirezidaantichunni massagantino gaamo Hawaasi quchumi horophillu fooliishshiranno qarqarira Kilaaver daraaro laashshitanno uurrinsha towattino. Yooseef Falaaro. Hawaasi quchumi giddo horophillu fooliishshiranno qooxeessira 10 hektaare baatto aana daraarote latishshinni bobbakkino Kilever yaamantanno uurrinsha jajjabba loosu sooreeyye ledo towaanyo assinohu qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu baalunku qooxeessira hayyotenni loonsiro harancho yanna giddo Sidaama soorra dandiinannita xawisino. Kowiicho hee'noommohu xa Hawaasi quchumi biso ikkinohu eerpoortete qooxeessiraati. Eerpoortete qooxeessa ikke heereenna loosamanni noohu awawu laalchooti. Kuni daraarote laalchi Kilever Filawoor yinanni su'minni latanni nooho. Annuwisi gobba ilamaati. Ikkollana kayinni loossanni noohu ninke ledo ninke manna loosiisidheeti. Hakkuyi gari la'neemmo wote uyinoyinsa baatto 50 hektaareeti. 50 hektaare yaa woy ontawo manchi gateetilla yaate. Mitu mitu ninke manni hala'lado baatto afi'riwa marrayi wote lemoo sajjoo mancho sainokki manni hee'rawo baattooti. Insa xa amadde loossanni nooti. Lemoona sajjoo ikkawo maate heedhanno darga loosaminore la'neemmo wote isi hayyote loonsiro bayichu ruukkilli hada di qarra di-ikkanno yitannote noonketi. Kunni shiimu bayichira mittu kumi ali manniraati buddeena kalaqqe noohu. Kumu manni afi'riyo maate onte onte nafa herrengiro onte kumenna hakkii saino mannaati kowiicho qaxarte tissaanohu yaate. Mageeshsha ragunninna egennote horonsi'nummoro shiimu bayichi, ruukkadu bayichi, boodu bayichi lowo mannira buddeena ikkara dandaaronna kaayyonke hala'lado ikkiteyo gede leellishannoreeti. Kawii ka'ne hexxo mudha horonta hasiisawori dino. Daraarote latishshinni gobbayidi woxu soorro abbinanni leellinannitanna handaarunnino loosu hoongi qarrubba tirranni leellinannita tinino Sidaamu gashshooti loosu aana leellannota xawissanno ikkito ikkase huwachishino. Gobba dikkora sonkeeti hirrayihu. Kunninni xa ko mitto diro sai diro 4 miiliyoone yuuro gobba Itophiya eo assitino gedeeti kayissaahu. 4 miiliyoone yuuro yaa shiimunni 3 miiliyoone Itophiyu birri xeinokkiho yaate. Mageeshshi bayichiiti tenne kayinsoonnihu? 50 hektaareeti. Konne ikka wote gobba woxe doolaare woy yuurote mitiimmano tiraa ikkeyo daafira batinye mannano qaxare loosiisaanoha ikkeyo daafira boodere insa baatto lendansaraati hasidhaahu. Xa noohunni kume manna qaxartiyo. Hakkeeshshiha lendeemmero 2-3 kume assa dandiitawotaati kayissaahu. Gobba doolaareno 10 miiliyoone geya iillisha dandiitawotaati kayissaahu doolaaretenni. Kuriuu yaa diqallaale hajooti afuunni kulleemmo wote. Ninkera xa lowo geya goxxiyo baatto mitte qawale baalate loonsoyiri 10 miiliyoone doolaare fushsha yaa dikkiyo. Kuni kayinni mittu qachira buna woshshamme anga geeshshi bayichira kalaqantano jiro ikkiteyo daafira tenne jiro jawaachinshammoraati hasi'neemmohuna Sidaamu loosu imaati noohu. Investimentete handaara roore kaajjinshe gobbatenna qoqqowu eo gotti assate hattono loosu hoongi qarrubba tirate jawa lao tunge loonsanni afammannitano xawisino. Techo kowiicho leellinoommo kori gobba eo lossate loonsanni hee'noommo loosi giddo mitto ikkinohu awawu laalchi mayi deerrira no yaannohanna mayi qarri xaadaa noosi massine kaajjinshe jawaachinshe albage qaafawo gede assino yaanna la'ate towatate towaante qarru hedo tirate insano jawaatte yaate hendeeti kowiicho leellinoommohuna leellinoommohu la'noommori dancha gede noo garaati. Olluu daga ledo noo namoonte mimmito kaa'lantanni hanqafante noo garaati noohu. Tini baala danchummate la'noommo ikkitooti. Mannuno koye loosahu baalunku hagiirraamo ikkitotaati la'noommohu. Insa xa'mo mittenna mitte callate, bayichu ruukkiyonke taate callate. Sidaama lowo manni hasi'ranno. Giddohuno gobbahuno xa Sidaama seekke afino. Noosi danchumma kaiminni kawira daa hasi'ranno. Baatto noo'neha ikkiro qixxeessenke, injeessenke, kullenke lowo manni kawa hige daye loose isino horonsi'rate koye noo dagano horaameette assate xaphoomunni gobba lossate lowo kakkaooshshi noona tenne kaayyo horonsidhe tawureeti koyissinonkehu. Tennera iillisheyonkeri maati yinummoro saiha 2-3 diro hakkuyi alban annuwanke jammare daganke amadde daggiyo akati danchummate afameeho. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohunna jajjabba loosu sooreeyyeno Adaare lukkuwu ceatto mereershanna investimente halashshate dandiissiissanno qooxeessubbano doyite towaattino. Heeshshote olto lexxora korkaata ikkitanni afantanno daddalu uurrinshubba seerunna wodhote garinni loosidhanno gede assate loonsanni hee'noonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Daddalunna Industirete Biiro egensiissu. Biiro seerunna wodhote garinni loosidhanni afantannokki gidu daammi minna cufate looso loossanni afantanno. Biruktaatu Biraanu. Hawaasi quchumira Mannaaru qooxeessira afantanno baawurru minnara doyine la''ate wo'naalloommo garinni gidu waagi lowo geeshsha lexxinohaati ikkeenna la'noommohu. Tonaasette lamalki agani 2015 maarote dirinni mangiste fushshitinno egenshiishshinni ontayina leyo birrinni leyayina ontu birri geeshsha hirranni gede wortinnoha ikkirono batinye kayinni baawuru minna xaa yannara settahunni kayise settayina ontu birri geeshshaati gide dagate hirtanna la''a dandiinoommohu. Mangisteno darrasanyu nookkiha baawuraho gide hirtanno daddalaasine minna cufate harinsho aanaati afantannohu. Tenne widoonni ninkeno baawuru annuwa xa'minoommo garinni batinye baawuru minna kuyi albaanni abbitanni keeshshitino harinshonni darrasanyu nookkiha woy hidhote darrasanya afidhukkinni gide abbitanni keeshshansaati huwata dandiinoommo. የጤፍ ነጋዴዎች ደረሰኝ ያላቸው አይመስለኝም። ደረሰኝ ያላሳተሙ ይመስለኛል። Gaashete daddalaasine darasanya afidhinoha dilawinoe. Darasanyano diattammoonninsa. Kayinni albillitte insano darasanyunni sokkeenna garunni iillinkero ninke uminke terfe ganne dagate hirreemmo. Xaa geeshsha kayinni darasanyu nookkiha sokkannonke. Ninkeno terfenke ganne dagate hirranni hee'noommo. አዎ እኔ ህጋቢ እንትኑ ደረሰኝ ይዘው መጥተው በደረሰኝ ቢሸጡልኝ ዛሬ ባለው በዋጋ ውጣ ውረድ ላይ አንገባም። Higge agarte darrasanyunni hirtoommenkero diginbeemmo. Kayinnilla xaa geeshsha insano darrasanya sokkenke diegentino. Aantanno yannara kayinni gidu daddalaasine darrasanyunni sokkeennanke dagateno darrasanyunni hirroommoro lowo geeshsha tashshi yaannonke. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Daddalunna Industirete Biiro Layinkinna Daddalu Handaari Sooreessi Kalaa Baxiso Weeddiso xawisinno garinni, baalanti daddalu uurrinshubba roorenkano gidu daddalaasine abbitanno gide darrasanyunni hidhite darrasanyunni hirtanno gede wodho fushshinoonniha ikkirono tenne wodho ayirrisse loossanni nookkita xawisinno. Uulla loosidhe galtino gawarewainni laalcho woy gide hidhinanni wote darasanya hooggansara dandiitanno halaalenkayi. Hoogguhano ikkiha ikkiro woraqatunni fararrammeenna uulla loosidhe galtino manni laashshi'rino olliira noo mangistete borro mine marte mayitama gansiisse kageeyu birrinni hidhoommo yaannota anga amaddeeti fula hasiissansahu. Darasanya lainohunni ditecho callaati kulloyehu. Lawishshu gede daddalaasine gamba yineemmote tenne darasanyu dikkira lainohunni seeda yanna jammarte mitiimmaati kayissahu. Lawishshu gede shaqaxa shaqaxa abbitaari Addis Ababa Markaatto darasanya diuytaanke yita. Konne qarra tonnu diri albaanni jammarre tirroonni qarraati. Waanna sababe maati? Waaga ledde hasidhu gede hirtara kaimaho kageeha kunni waagi hidhinoommo yitaara leellishawo halaalaancho taje anga amaddukkinni sammite kulte hasidhu gede ledate kayissanno korkaata ikkino daafira tini yawo adhineemmota dikkita yaate seerunni. Daddalaasine waagu lexxora korkaatu gede kayissanni afantanno keellubbate widoonni leeltanno mitiimmubba tidhantinnoha ikkirono fushshinoonni waaginni hirtanni leeltannokkitano kalaa Baxiso coyi'rino. Waagu lexxora korkaata assitaari base baalate keella worre sa'a hoolloonni daafira konne kayinni sayisate duucha doogo ha'ne babbaxxino fulono baante konni gari abbineemmo daafira awaaxaanki daafiraati hirreemmo yitaareeti kayisino. Konni kaiminni gobbate deerri hasaambe ka'neentinni gutu hedo amande keellubba ka'a hasiissanno. Xa kalaqantino heeshshote ooltora iibbabbate kora ikkitino daafira tini qoqqowubba wortino keellubba seerimmalete ka'a hasiissanno yinannita kayissino daafira hattoo mitiimma nookki daafira lawishshu gede Shawa ontu kuminni gaashe hirranniha ikkiha ikkiro Hawaasi geeshsha abbate me''e birreeti tiraansipoorte mittu kuntaali kaffallanni yinannita anfoyite. Koye ikkino daafira hiittee doogono layina onte birre mitte kiilo sa'a didandaanno yaate tirfinsa ledo ganniha ikkiha ikkiro. Koye daafira aleffi sil kaffi yitayi hadhuha ikkiha ikkiro nafunni layina sette birre geeshsha hara dandiitanno huneeti hee'rara dandaanno. Lawishshu gede Goojjaamete Dejene akkawawe abbitaha ikkiha ikkiro layina settu birri geeshsha xiiwe haransara dandaanno. Aye doogono ikkeenna gaashe goofimarchuuti waajju gaasheeti yinanniti layina onte birre sa'a didandiitanno yitannota seekkine herreggo fushshine kunni garinni hasaambe tagbaabba'noommo hajooti. Rosu haaroonshi pirogiraamenni balaxote rosi gatamarshira hallanyu dureeyye beeqqo lexxitanni noota xawinsi. Hallanyu dureessi Girmi Gifa Wosenihu konne diro Booni Gaangaawira Hulatenna Daarra Otilchu woraddara loosanno sase balaxote rosi minnara safote kincho worroonni. Yisaaqi Fiqir. Hallanyu dureessichi Girmi Gifa Wosenihu ilame fulinohu Booni Gaangaawi woradi Bashiro Gutte ollaa lendanna Hulate quchuminna Daarra Otilchu woradira Buna Xawaabbu olliira balaxote rosi mine minate qoqqowu aantichu pirezidaantichinna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu noowa safote kincho worroonni. Barraho sasente olluubbara woraddate massagaano, olluu teesaano, rosiisaanonna rosaano afantinowa hallanyu dureessichinna mootimma sheemaate e'ino. Tenne yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Aantichu Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasihu rosaano qaaqqimmatenni balaxote rosinni kaajja hoogansanni jeefote daanni noo gumi lowo geeshsha saalfachiishannoha ikkasinni konne qarra tirate rosu haaroonshi pirogiraame qunxe loonsanni hee'noonnita buuxisanno. Safo seekki'no yine ka'noommoti balaxote rosi hanaffaote. Balaxote rosira ooso jawaata ikkituha ikkiro umi dirimira jawaattawo. Hakkiicho jawaattoha ikkiro layinki dirimira jawaattawo. Eela hananfo yinoommo. Hakko calla uurritawota ikkitukkinni umi dirimira nabbawatenna borreessate shallagate dandii qarra afi'rinoha ikkinota buunxummohu gedenoonni hakkoyeno addi garii loonsayiti hee'noommo. Rosiisaano jawaachisha, rosu mini murrooti ikkadda ikkitawo gede assa, rosoho hasiissanno uduunnicho qixxeessa, baalanta kamaltiyo pirogiraame rosu haaroonshi pirogiraame yitawota sanfe ka'neentinni qoqqowinke deerri faajje assine konne looso baalunku halenni loonsayiti hee'noommo. Qaaqquulle shuqunate injeessanno balaxote rosi mine minate mootimmate qote mootimmate loosaasine noonsakki damooza murte hattono hallanyu dureeyye lowo deerrinni irkissanni no yiinohu kalaa Beyyene, dureessichu Girmi qoqqowoho minate qaale eino lee rosi minna giddonni konne diro sase minannoha lendanna xibbee balaxote rosi mine loonse maassiisate millinsanni hee'noonnita buuxisanno. Tayixe dandiinummo geeshsha dureeyyenke kaa'liteenna mootimmate loosaasineno kaa'liteenna baalunku halenni ajayi ajeenna xibbete geeshsha tayixe gunde maassiinseemmo yitawo mixooti noonketi. Qoqqowu giddo lee rosi mineeti isi minaahu. Xa umi doyichora minate amadinoha sase techo hanafisiisateeti millinanni soodii jammarre ki'newa dangummo geeshsha hee'noommo. Tini yaa jawa kakkaooti. Konne dureessicha Girma Gifahoseniya lowo geeshsha banxeemmohe yitiniha ikkiro dancha. Rosu mine mina calla rosaano ikkado assitannokkihura ila ayidde harunso lendanna baalu beeqqono hasiissanno yino. Barraho Booni Gaangaawi woradi qaru gashshaanchi kalaa Maasiresh Mangistuhu, Daarra Otilchu woradi qaru gashshaanchi Selemooni Huummohunna Hulate woradi layinki gashshaanchinna rosu borro mini sooreessi kalaa Tekettel Tesfayehu insa widoonni woraddansara togoo kaayyo afi'ransanni hagiirraamma ikkansanna tini balaxote rosi minna minante gooffa geeshshano ikko minantu gedensaanni insawiinni agarrannire fulate qixxaabbinore ikkansa kultino. Teteqqaame ikkiteoti Bashiro Gutte ollii daga calla ikkitukki Sidaami daga gede mitte daga ikkite techo barra horaameeyye ikkitaa loosooti yaate kuni loosi. Daga Booni daga, Bashiro Gutte daga halama hasiissawo yitaati nooe. Techo ninke mereero dagge konni rosi minira kaayyo afi'rate olluu daga hawalle tashshino'ne yitaati nooe. O kifile jammara hasiissawo yine assinoyi pirogiraame yaw konni ka'irano suffaata ikkitawo. Koye calla gatayi ikkikki wole dureeyye no, wole mootimmate loosaasine no, daga umisenni kakka'e loossawotaati ikkawo. Base tini doorroommoti balaxote rosi mini ijaari uurrawo bayichooti. Konne bayicho doorrummo woyteno maikele assino garinni kawi ka'i qaaqquulli balaxote roso rosate injo noo bayicho ikkasinni dooramino bayichootina. Hallanyu dureessi Girmi Gifawosinihu isi widoonni, sasente woraddara minanno rosi mine aananno rosu dirira iillishate loosannota kule, ila ayiddino ikko dagoomu rosoho illachiishanno gedeno hakkaanni qole xaamino. ወጣቱ ሁኔታ የወጣቱ ሂደት በጣም ፖፑሌሽኑ ከፍ ያለ ነው። Kuni wedelli rosunni irkisame kaajja hoogiro lowo qarra ikkara dandaanno. Xa ninke deerrinni ninke assineemmore calla ikkikkinni qoqqowu mootimma, dagoomunna halamaano bissa rosu haaroonshira assitanni noo millimillo lowo geeshsha danchate. Ninkeno kunni loosira halamankenni hagiirraammaho. Techo rosu mine minate safote kincho worroommo. Sasenta rosi minna daanno rosu dirira minne iillinsheemmo. Sasente woradda teessaanono hagiirraamma ikkansanna insawiinni agarrannire qeechansa fulate qixxaabbinore ikkansa xawissino. Lowo hagiirriiti macciishshameonkehu. Antete yaw qaaqquullu danchu garinni affayi dancha guma abbitaa lophitaa gede seejjinanni mine annuwuno amuwuno seejjinanni danchu gari albillitte hadhaa gede. Tonaa lame kifilera fonqolo adhitino ooso ikkite dirrituta ninke uminke saalloommo. Ooso dirossino yineemmota xa ninke baalunku mininkenni worre Oosonke mama rosa hooggu yineemmo kowiicho hanafote ba'ino ooso, awuuta hoogantino ooso. Tini ooso xa kowiicho kuni rosi mini minamanno woyte oosonke kowiicho baalunku shiqinsheenna awuutante danchu garinni lophite dancha guma abbite gobbate ikkitanno ooso kalaqantanno yineemmo hedo tashshi yeennanke indoommi lowo geeshsha hagiirraamma ikkineeti ko dargira shinqoommohu. Mini injeennansa ofoltaawi xarapheeyye injiiteennansa rosu mini injeennansa ofolturo biyaansi woroonni lawishshaho xa mitte chigginye woroonni kotokkonteentinni mitte chigginye woroo amanda ikkiro chigginyati dancha gede lophitaadha. Kuri qaaqquulluno hattonni woroo kotokkonteentinni dancha roso afidhayi hadhuha ikkiro dancha darga barcima ofoltuha ikkiro gumaho abba ho'lansari mittirichi dinoo yitaati nooe. Ayirradda daatanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshumma Deliili Qaasimiyo. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame dancha keeshsha konne keerunni.